адамла хаман да чыгъа келгендиле. Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде да кёп къарачайлы джигитлик этгенди. Аланы ичинде белгили поэтибиз Хубийланы Назир, гитче къарнашы Ахматны белгисизликни бушуу трагедиясы суратлайды. Уруш тюзледе ёлген батырла, джерни къучакълап, джаталла рахат. Джазны гюллери ёсген къабырла, сизде болурму, къарнашым Ахмат? Терен сагъышха батып джагъала, Волганы сууу Каспийге саркъад. Къаннга боялгъан мыдах толкъунла, сизде болурму, къарнашым Ахмат? Урушда кюйген мюрзеу сабанла, къыйынлыкълагъа къуру да шагъат. Джигитле джатхан солдат пенжамла, сизде болурму, къарнашым Ахмат? Учхан джулдузча кёкде джаналла, бушуу джюрекни сизни ючюн къагъад. Басдырылмай тюзде къалгъанла, сизни бла къалгъан болурму, Ахмат? Кюн батхан таба барама къарай, кюйген ташланы ызлары турад. Окъ тийген къайынча, ёксюзча джылай, джата болурму тюбюнде Ахмат? 1000-ден артыкъ къарачайлы уа Къызыл Аскерни къазауатха къатышмагъан аскер бёлеклеринде неда рабочий батальонлада къуллукъ этгендиле. Фронтлада, партизан отрядла, подпольеде болгъан къарачайлыладан 9000-ден артыгъы къалыбызны баш бошлугъу ючюн кюреше джан бергендиле. Бютеу 4 джыл, 1418 34 кюн бла кече, 34 000